Aide Akashvani Kehui Station, peting kedin sua zilang program bam di ze, henai hazi gum sap lene rang gai ze, raitube kilangbe dung. Union Home Minister Amit Shah, rang e Parliament Security kebuak te, maha tew mtingset kera gele rang gai. Governor of Nagaland, La Ganesan rangkechu, Nagaland ga na anui heleu kedidung na lung hename de, tei hemi lu kela, kelung zai de de, pa pesui i lei rang gai. Na Union Minister of State for Housing and Urban Affairs, Kusal Kishore michangna riakdai hena dau India tei hemi lu kera hesomiak de, teichang lu kera au, kelak pe katei pechu mngei kelu, tei kelu ga de ze lei rang gai. Hachi pelane, Union Home Minister Amit Shah rang e Parliament Security kebuak te, mat mtingset kechu ge na guangdai kera le au, security tâtei mking si kera rang mchi gai. Pa opposition partyme protest teizu kegai dau mngi kedi rang gai. New Delhi ga de, maha keraume mkua ga de samrang e, Shah rangkechu, Lok Sabha au, machi de ha pie bam, na tingba, jangre mengei ga de ngkai lungga ge report kaibeu lo, kaibeu lu kerane committee ge mchung lu. Mileune chibam Parliament kuak lu kera au Speaker da kebam, Ministry of Home Affairs dage Speaker be rau gai kedi chai pei kera committee ge kai lu. Na report be Speaker dage nzat e lang gai ze, deudi ga Uniform Civil Code, UCC, teudi kera ha ga de rang e, Home Minister rang gai, BJP au aipau dage sap bam ze lei rang gai. Governor of Nagaland, La Ganesan, Nagaland ga na anui heleu kedi gu, na lung hename de tei hemi lu kela, kelung zai de de pa pesui i lei rang gai. Nzine IG Stadium ga de State Level Yuva Utsav Meet let kechu ngkua ga de samrang e Governor La Ganesan rang gai. Hekum Utsav be Panch Pran de hengi bam, mi changna riakdai hena ga de au India tei hemi kelu, tei lu kera ga ge tat gai kezeu pa rang si e, hangleime ta kemlang de chat na chi gai, chi gai e Ganesan rangkechu. Henai anui Panch Pran de tew kebam samdi nage renne ma de de, mi changna riakdai hena dau ga de au India de tei hemi chang kelu, tei lu kera ku kegai lei. Governor be chikaguang kebamme da, India tei hemi, tei hezu i kera ga ge mâ tei gai lau kechung gai. Union Minister of State for Housing and Urban Affairs, Kusal Kishore, mi changna riakdai hena dau India tei hemi lu kera, hesomiak de tei chang lu kera au, kelak pe katei pechu mngei kelu tei kelu ga de ze lei rang gai. Mahatma Mandir, Gandhinagar ga de, nzine Global Summit Livable Cities of Tomorrow de Minister ne let kechu tei lu, ngkua chi dega, Kusal samrang e, Union Sarkari kangga de, hepeutew kebam Prime Minister Narendra Modi au, urban ga tewmai kesiadung, ki ketei gas peu kera, hedui ria tewguang kera, aidung de tei hemi guang kera rang gai. Aide Akashvani Kehui Station ga de rang e ngking lu bam, hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima na Akashvani Kohima program ga de de kingnei lu bui. Prime Minister Narendra Modi samrang e, Pariksha Pe Charcha helung kenang ga de tei lipua, ngking kelu, tei lu kera exam reuguame de, peu kenui tew e renia lu kera ka gai bam. Maha keraume gu ga de Modi rang e, chauchi lai pechai kepei kiding de au, mâ kempau kechu ngkua ga de guang di lu bui lei, kepeime, keledeume na puipeime. Pariksha Pe Charcha mi changna 24 tâdungga lut mâ tei lu bui na Prime Minister Narendra Modi de ngua redau e resiu kera peting ngau lu bui bam, penui aika innovateindia.mygov.in/PPC 2024 gade pie lu bui. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnath Kant mina dage Kohima Bypass two lane lampui tunnel tei kebam ga ki ketei ta keheibe de tei ta di beu lau kie gai. Pa rang kechu tangdei pie kechu tâ tei bam, chine mina de ’nriak le hetâchi de teichang lu kemak tâne chipau ni dungga mâ teimene bam lau rang gai. Chief Secretary J Alam ’nziene laishiukuak ge ’ngkei gai. Not Just Another Bureaucrat, Temjen Toy, As I Knew Him de kechu ge retired kedi IPR Director Limawati Longchar ne raw kegai ge Kohima gade ’ndeu kechu ’ngkua gade samrang e Chief Secretary J Alam pa Temjen Toy de ’ngua mâ tei keguang ’nsung gai e, pe keyi tube au pe katei pe rehî gade mi da guang kechu de kedime ge rehî gade mene Temjen Toy ha gade mâ raw hemi pua kebam rang gai e. Alam rang kechu keraube pa Temjen keyi kekie ge na pa lungdiak kegaidung kekie ge chî guang kechu rang gai. Keraube Limawati Longchar ne rang e Temjen Toy teilung de ’ngua hengî kera dede pa chai zi kedine misuisiamene kera raw gai laishiukuak chide. Peting siaset kebam dau Mokokchung ga na pechai Kohima gade penai ’ngua mâ tei guang kechu ha raw pua la. ’Nziene sorkari rang e hekum kei kerebe kei chamrei kat dau kechang ga India au District Subordinate Court na High Court dungga de hetiak tei kelu crore 2.92 kemzuage tei e hangdeube lamraibe tei bam Lok Sabha gade kerau keli gai e Minister of State, Law and Justice, Arjun Ram Meghwal rang kechu District and Subordinate Courts gade hetiak crore 2 lakh 11,52,000 ge na High Courts gade lakh 8,90,000 tiak lu, pa rang kechu Supreme Court be lakh 4,82,000 ge tei lu mâmie bung gade piage kilangbe dung pei gai dai ze. Union Home Minister Amit Shah rang e Parliament security kebuak de mâ ha tew ’ntingset kera ge lei rang gai. Governor of Nagaland La Ganesan rang kechu Nagaland ga na anui heleu kedi gu nalung hename de tei hemi lu kela kelung zai dede pa pesui yi lei rang gai. Na Union Minister of State for Housing and Urban Affairs, Kushal Kishore, 2042 dau India tei hemi lu kera hesammiak de teichang lu kera au kelak pe katei pechu ngei kelu tei kelu gade ze lei rang gai. Henai hachi aikade chang di ze chu lei kingnei lu ze.